Taking advantage of being a citizen of this village, I'd like to share a brief thought of mine. First of all, I'd like to assure my HRPO leaders that overall situation is peaceful. This is our homeland, this is our country. So I would like to say that I want to allay the fears. There is no insecurity. So please be reminded that let us not rely on self-doubt, suspicion, or whatever. Let us be assured that the overall situation is peaceful as per the ongoing peace process we have with the Government of India. For the broader outreach, I would like to resort to our common Naga lingua franca, Nagamese pra kobo kotha. Sob manu khushi paile bi napaile bi bujibo nimite. The program is lengthy, so pardon me. I would avoid mentioning all the dignitaries here, but it would be incomplete on my part not to acknowledge the gracious presence of the President NSF, Ino Medovi, and all his federating units, the SKK, the SAKK, the ESSU leaders who have accompanied him all the way from Kohima. Thank you so much. We are honored as well as humbled by your gracious presence today. I hoshap na kam sha ki olo na. Ado hi paul ve tsani. Agam ko Nagamese sana pini. Mix, mix koiwo. Meantime, one thing I would like to stress here is, it is by destiny that a series of events took place here, which culminated on the 10th of September. And yet, it is not a local event. It is a Pan-Naga event which needs to be remembered, recorded, and celebrated by each and every Naga across the length and breadth. Aji ami khan Isor laga program thaki kena itu hoshap jaga te hi larai kuri kena inika 7 din, 8 din larai kuri kena aji 10 September te khatam hoi kena inika Naga nimite hi itu pura khisa bunai kena shuru kurise koi kena itu Naga laga khisa ase, itu tu khali Nagaland laga bi nohoi, khali Sumi laga bi nohoi, Aghunato aro Hoshap laga ekla nohoi, itu tu Naga event ase koi kena, as our former speaker, Ino Kimieto, has requested the office of the NSF, I also would like to place my request to the NSF president and especially the SKK to mark this 10th of September as an official day in your calendar. Etia ami khan itu din tu asul tu Naga nimite, Naga laga mati bachabo nimite koi kena jinda di kena, life di kena sacrifice kura laga din ase. Asul tu national workers khan sob ahi kena itu te celebrate kuribole laga thaka. Hoile bi ami khan hi faction bishi hoi ja pra, itu ami khan ekta ke mati kena alag ke namatia itu bi kuribo napara laga bi itu problem thaki jaise. Hoile bi moi ekta piche piche te bi Naga laga event hoa pra moi organizers khan ke request kura ase, ahibole noha khan nahibole dibi na, ahibole khan tu norakhabi na. Aro etia underground sob bi usa pra national workers noha hoi jaise de. Aro sob group te noha manu khan tu thaki ase. Hoile bi piche piche pura followers khan tu biya bi thakibo, jana bi thakibo, nabuja bi thakibo, buja bi thakibo. Hoile bi leaders khan, tanya khan hi usa pura Naga laga khisa jani kena, Naga laga future jani kena, Naga manu ke iman tak te loi jabo koi kena clarity thaki kena kam kuri ase na nai? Naga manu pura monjur kuri kena, apni khan pura India logo kotha kuri kena larai pura nohobo, political talks kuri kena Naga laga kotha fasila kuribi koi kena ami khan ke mandate dia nimite, etia ami khan framework agreement aro agreed position tu ekta hisab te punchi kena thakise, final tu kuribo para nai. Naga public bi larai pura tu dukh hoise, bishi sal hoise, ami khan manu world pura kinika age ja ase, ami khan bi sas loi kena age jabo lage koi kena, ami khan talk kuri kena fasila kuribo koa, India bi ami khan kiman tak tu dibo paribo, apni khan laga khushi kuribole koshish kuri sabo koi kena, India bi tai khan pura dibo para tak tu dibo koi kena fasila kuribo koi kena thaki ase. Tate kun pura nohobo koa ase na, ki nimite nohobo koa ase na, ki nimite hobo para nai, itu hi janibole laga, sob laga kam thaki jaise. Etu NNPG ekla laga kotha bi nohoi, nohoile NSCN laga, NNC laga, nohoile IM laga kotha ekla nohoi. Etu tu Naga laga kotha ase, sob Naga manu pra ki monjur ase, ami khan national workers khan bi nijor laga khushi te nohoi kena Naga laga monjur te biraise koile sob nimite bhal hobo naki koi kena etu bi apni khan logot koi dia ase. Ami khan sovereignty, sovereignty koi ase. Ite India pra, Burma pra ami khan ke independent kuri lobi koi kena dile bi ami khan nijor laga ten hat te khara kuribo para ase nai, nijor laga ten hat pra. Etu nimite ja manu khan pra aji enika martyrs khan logot khara kuri kena tai khan honor kuri kena etu celebrate kuri ase. Tai khan tu life bi dise, time bi dise. Ghor sor bi sob bhangise, kheti bari bi sob bhangise, sob harai kena, life tak harai kena, aji tak ami khan ke etu ponchai di ase. To aji ami khan kam kura khan tu kiman tak apni logot thaka sacrifice kuri kena, kiman tak apni laga life bi dibo koi kena kam kura ase na, na etu laga nam pra hai nijor business kura ase? Etu ami khan nijor national workers khan bi etu bhabna kuribole laga thaki jaise. Manu solution dibo koi kena thaka tak bi nolobo koi kena muk pura tu nokoile bi kam tu solution nolobole laga kam kuri ase to. Etu Naga national cause laga nam pura business kura manu bishi thaki jaise. Ami bi mili kena. Etu pura hi etia ami Naga manu khan logo request kuribole mon thaka tu sob national workers bi eki ase bi bhabna nokuribi. Kun thik ase, kun biya ase, etu tu point out kuribole laga, filter kuribole laga time punchi jaise. Ami khan tu nijor laga ghor manu, nijor laga khandan pura tani thakise koile, gilti kuri thakile bi, etu ke tu lokai de tu. Hoile bi, usa laga kam kuri thakile bi, apni laga family laga connection nai, apni laga business te lab kuribole laga thaka nai koile tu, etu khan tu biya ase koi de tu. Public pura justice nodia nimite leaders khan bi justice laga kam tu kuribo napara hoise to. Public thaka pura leader thakise, leader tu ekla upor pura nahe. Apni khan pura support kuri kena, morom kuri kena, pathai thaka pura tate leader ulai ase. Etu nishina leader khan bi apni laga kam te nohoi kena, etu Naga laga kam kura ase koi kena, Naga laga monjur tu ki ase, etu jani kena kam kurile bishi bhal ase koi kena moi aji Hoshep laga bosti manu hoa pura etu advantage loi kena koi ase. Nohole tu, I am not necessarily representing any particular Naga political groups. Etia ami khan kotha bishi koi thakile bi Naga laga changes anibole laga tu apni ami hi first change kuri kena hi Naga manu tanile change ahibo. Etu nimite nijor nijor ghor te jai kena ami tu usa kote khara kura ase o. Ami tu future nimite, Naga nimite ki kam kuribole contemplate kura ase o koi kena nijor ke question kuribole laga time hoi jaise. Government of India ke bi hodai budnam nodi thakibi. Nijor pura noponcha nimite kam tu success hoa nai. Government of India hobi, Myanmar hobi, tai khan tu ami khan laga political opponent ase, ami khan ke minus kuribole laga kam bi kuri thakibo. Hoile bi tai khan bi Naga manu pura monjur ase koile ami khan mili kena fasila kuribo koi ase to. To etu apni ami nimite, tanya khan laga komjur nimite, apni ami public pura noponcha nimite, Naga laga future tu biya nokuribo nimite, ami khan selfish tu hodai nijor nimite bhabna kuri thaka tu olop komti kuri kena. Etia Hoshep pura 1955 pura Naga laga struggle etu shuru kuri kena, literally arm struggle shuru kura tu etu jaga pura start kurise. Political movement tu age pura bi thakise. To at least ami khan Nagas of Nagaland tu statehood bi paise kobi na. Assam niche te ekta duita MLA jai kena thaki kena, school bi na thaki kena, andhera te enika thaka tu, etu political movement ula nimite ami khan Nagaland state tu paise nohoi. Etu nimite ami khan tu ite 15, 16 district hoi jaise. Chief Secretary pura, DGP pura tani kena full fledged state. Etu upor te bi ami khan tu special provision thaki kena Naga national movement thaka nimite ami khan statehood tu paise to. Hoile bi ami khan pura bi bishi dukh te thaka khan tu ami khan laga kukai bahi eastern te thaka border par kuri kena Myanmar te thaka khan tu ite tak andhera te thaki ase to. Christian koi kena Jisu laga nam najana khan bi thaki ase de. Manipur, Arunachal, Assam te thaka khan tu India niche te nohoi kena Arunachali khan niche te thaki ase. Manipur te tu Meitei khan niche te thaki ase. Assam te tu Assam khan niche te thaki ase. State nohoi kena autonomous council tak bi nopai kena Naga koi kena tak bi nolikhibi koi kena Etu khan tu enika dukh te thaki ase. Hoile bi ami khan tu Nagas of Nagaland tu kobo koile tu political complete liberation napai nimite ase, nohole tu ami khan tu independent nishina thaki ase to. To hodai Naga, Naga kobo koile tu hodai apni ami nimite bi hodai etu bhabna nokoribo lage. Apni ami tu kobo koile tu bishi bhal jaga te thaki ase. Government of India pura thousands and thousands of crores Nagaland state te lagai ase to. Etu kot jai ase? Etu ami khan sob etu laga risk to ami khan sob bukhibo lage de. Khali leaders khan ke bi blame nokoribo lage. Etia ami khan village chief khan iman bishi ahi kena thaki ase. Apni khan ke sai kena ami khan bi bishi mon dangor kura ase. Apni khan pra national workers khan pra nomila tak tu tax nodibo koi kena ami khan Sim Kukami hobo pra lead kuri kena etu aja banai kena ase. Bishi khushi ase, apni khan ke respect kura ase. Apni khan etu nokoa age te milabi koi kena formula banai saise na nai? Aro milaile kinika milabo lage? Etia khara kuri kena khisa to ami khan laga ase. Ami khan pura shuru kuri ase koise. Khali underground ke risk nodibi na, sob mili kena kam kuribo to. To apni khan pura support nodibo koile tu, to apni khan tu khisa charibole hoi jaise naki? Apni khan tu tax nodibo koa matlab tu, Naga khisa tu ami khan tu char dise. Itu koa ase na? Itu ami khan bhal bhabna kuribo nimite. Itu tax ji hoile bi lobo nimite koa nohoi kena, national workers khan hi bia hoa nimite Naga laga issue tu mati niche te nalagabo lage, koa laga. Nohole ji hoile bi tax dibo lage, itu laga kotha bi nohoi. Hoile bi ami khan laga dusman tu, itya tu ekta bunduk bi nophuti kena, Naga maje te hi ekjon ekjon kamri kena, Naga maje te hi Naga laga khisa tu morabole dibo koi kena itu laga politics te jai ase de. Itu pura ami khan bi bosti tanya khan, area tanya khan, tribe tanya khan, Naga tanya khan, itya tu India ke bi badnam nadi thaki kena, nijor laga ghor te, nijor laga area te ghura ahi kena, apni ami tu usa pura bi Naga nimite bhabna thaka manu ase nai koi kena, itu ami khan sob mili kena inika bhabna kuribo parishe koile tu, itu pura bi age bhal jabo na ki koi kena. Aro last ekta kobole mon thaka tu, ami khan sob noponcha manu khan thakishe. Itya apni ami ekjon pura apni laga mon te morom thaki jaise koile, manu laga gilti nobisaribo de. Apni laga mon te morom thaki jaise koile tu manu ke morom kora start kuri jabo. Ami khan tu manu apni ami upor te dangor gilti kura khan ke bi map dibi koi ase, hoile bi apni ami pura kuri thaka tu gilti nokura manu laga gilti bi bisari ase to. Itu pura Naga manu tu log kuribo napare to. Itu nimite ami khan August ponchi kena bi birai thakile bi apni laga mon te, ami laga mon te itu morom thaka nai koile tu, apni khan pura aja bunai kena milai lobi koi kena jobors kuri thakile bi ekjon ekjon mon te morom thaka nai koile tu milibole rasta thaka nai. Itu pura political principle laga, political formula kiman bi koi thakile bi manu laga mon bitor te hi morom thaka nai koile tu milibole naparibo. Itu pura ami khan political agenda laga sob chari thaki kena Naga manu sob ekjon ekjon laga mon te poila morom thaki doi kena ekjon ekjon ke morom kuri kena ekjon ekjon laga mistake kamai kena ami khan future nimite, future laga generation nimite ami khan namibo koi kena sob leader pura inika humble kuri kena humility dekhai kena morom pura shuru kuri kena kam kurishe koile tu ami khan milibole rasta tu ase koi kena itu aji laga din itu time loi kena khushi pura apni khan ke sob itu kotha kobo para ase. Thank you so much.